Proszę bardzo. Ja nie mogę wyjść. Dobra, spoko. Ręka. O, dobra. Spokojnie. Jeszcze by chyba pani chciała wyczyścić przed, co? Jo, tak robiłam. Dużo osób dzwoniło do pani? Jezu, ja muszę szybko usunąć, bo full. Dobra, ale Proszę. wszyscy proponowali pewnie mniej. No jeden to mnie w ogóle zaskoczył. Zaskoczył, 1300. No. No już się rozpędzam. Teraz pani na co się przerzuciła? A nic specjalnego, 15 Pro. W jakiej cenie się udało dorwać? Szczerze? No? 1500. Serio? Mam zostać z dziećmi. No jak zejdziemy z ceny, to już mogę zostać. 13, 15, 17, no dobra. Zobaczcie sobie, tylko jak będziesz otwierać, to uważaj, żeby ci nie wypadł. No chyba jest git. To 200. A, przeliczę sobie, dobra? 11, 13, 15, 17. Ruchar, wiesz? Bo to taki prezent na ten, na No urodziny. rodzinki. Zrobiłeś? Na urodziny. Dobra, miło było No to poznać, trzymaj. trzymaj się, dzięki wielkie.